Afalur, í hverju felast möguleika njárvíkinga í þessum leik? Felast möguleika njárvíkinga? Það er að við hýttum illa. Það er eini sjensan sem þeir hafa innan leik. Hvað býstu við frá þeim núna í kvöld? Ég býstu að þeir fara að pressa okkur. Og hérna gefa okkur lífið erfitt af því við erum ekki kannski besta úthaldi sem við höfum verið í. Talandi úthald svona frá einum upp í tíu, í hvernig úthald er þú? 3.5, miðað við hvernig maður var þegar maður var að spila. En Alli? Svona 1.7.